Baju, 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 baju. Inilah galak manyaki gawean aku nah. Oi, dah. Bagus nian, Maria. Kagek ditaruh-taruh, aku yang lipet yo ini. Wak Ebok nak bebaju lebaran. Bukan, ini untuk jualan apa Wak Ebok nak beli? Untuk jualan. Ini jangan kau dak tahu, dari OOTD Palembang. Wah, Instagramnya OOTD Palembang. Beli, Kak. Aku dibeli ke dak? Aku dibeli ke dak? Ya boleh lah, jelas ada yang muat. Tenggelam dak deh kau? Wak Ebok, beli. Jangan deket-deket. Ngapo? Menjahus. Mundur, mundur. Ah, cak takut dia, mundur. Wak Ebok ini. Hei, tidak boleh. Sekarang Wak Ebok ini sudah agak insecure dengan corona ini. Apa artinya? Dak boleh, dak boleh deket-deket. Kita harus tetap jaga jarak. Milih baju, tetap harus jaga jarak, eh. Idak boleh senggol-senggol Wak Ebok. Ah, ini kejiwaannya lah terganggu ini. Nah, idak pacak, Maria. Sekarang ini berita simpang siur masuk galo. Yang hoax, yang benar, yang idak kan kita dak tahu. Jadi kita harus jingok, nah, jingok wong yo. Aku ni ponakan Wak Ebok. Ya kagek dulu, pokoknya beli baju dulu, lebaran dak lebaran kita beli baju baru dari OOTD Palembang, oke? Jadi aku melangkap ini weh. Iya, tapi jaga jarak, 2 meter lah, 2 meter. Ya aku dak ke situ, Bang. Ya udah, udah, situ, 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 situ. Ih, ya, jangan deket-deket tapi. Ini. Nah, boleh baju, beli baju boleh. Jaga jarak harus, oke? Nah, ini ini ada yang lanang. Wah, untuk Kak Jol ini bagus, Kak Jol. Nah, Kak Jol. Bagus, beli, beli. Belilah, beli, beli, beli. Ini siapa ini, eh? Nah, untuk lanang, untuk laki, untuk Wak Abah. Wak Abah katek, dak usah dibelike. Oh, janda pagong ini. Wak Abah dak cocok, Wak Abah yang ini. Wak Abah. Eh, kamu jangan, oh, Wak Abah, Wak Abah dak katek di sini dikatoi, Maria nih. Nah, jadi pokoknya nak beli baju lebaran, kito ni di OOTD Palembang. Oh, jingok nah Maria, bagus nian ini bahan ni Maria. Idak ado kaleng-kaleng, premium. Muka aku nak ngelipetnyo ini nah. Kita ngelipet memang bagian kau. Wah, lihat nah pemirsa. Wuh, bagus nian baju-baju ini, kagek Wak Ebok nak makeknyo. Jadi, zaman pandemi ini Wak Ebok harus muter otak. Harus muter otak. Kita berjualan segalo dijual ke kan. Banting setir. Dak katek dijual di ini warung. Kau tengok dulu bentuk warung kita ni kan lama ini. Idak kan, stres ya? Idak katek lagi yang nak diharapke. Stres. Corona ini kan makin, nah, tau lah deh beritanya cak mano kan. Jadi Wak Ebok menimbulkan stres, Wak Ebok ini harus kita muter otak apo be dijual sekarang ini. Oi, uji Bari tu, eh. Ini Raisa tu, eh. Hidup itu hanya satu kali. Nah. Jadi nikmati, jangan stres. Dak pacak tapi. Dak pacak. Jingok kamu nyak deket-deket Wak Ebok tadi, mano pacak aku dak stres. Ah, siru takut nian. Ya, dak pacak, biso ngobati corona. Ya sudah, beres kelar dulu itu. Kagek ada yang nak beli baju. Nah, inilah dilipet. Ih, bagus nian Maria lipetan kau. Iyalah. Lamo jualan di toko. Enggak, aku lama sudah tinggal di rumah gubernur. Jadi apa? Ya, pembongkat lah. Beres-beres lah. Nah, woi, bagus nian ini Maria. Model sekarang kalau ini nyok lah. Pokoknyo kito lebaran nak lebaran beli baju baru dulu. Asli ini 15 menit. Asli 15 menit kita disuruh ngoceh. Aduh. Wih, bagus ini. Oi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Wak Ebok, pamit ini, mohon izin gabung ini. Boleh, boleh, boleh. Dari mana? Boleh, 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 boleh. Tengok baju, carinyo apa carinyo, mampirlah. Sehat, Cek Maria? Oh, alhamdulillah, inilah. Duduk ya. Duduk, duduk, boleh, boleh, boleh. Oi, lipat dulu baju kita ini tadi. Baru kali inilah aku warung Wak Ebok nih. Nah, Wak Ebok usaha gitu. Nyok dewek. Warung kosong mak ini apa dia nak diharapke? Tapi dak apalah, bersyukur. Di pandemi mak ini kan kita ini segalanya jalan galo, insya Allah. Iyalah, Wak. Asal kita bersyukur, ya dak, Maria? Iyo, ini nih kan Wak Abahnyo lagi mudik. Jadi isi-isi warung ini terhenti jugo gara-gara dio mudik. Isi warung habis, jadi dak pacak nak nawaki kamu apo kopi, apo teh. Habis segalo, eh? Habis segalo. Nah, baju putih lagi dak katek. Nah, baju putih lagi dak katek. Baju putih habis. Aduh, baju putih ni, Nek. Tisu be habis jugo nih, Cek. Habis, nah. Nah, jangan ke tisu, permen ini be, ecak-ecak. Kakak berdua dari mana ini? Nah, kami berdua ini dari aktivis kesehatan mental di Kota Palembang. Jadi mahasiswa psikologi bahasanya tuh. Nah, tolong Kak, jingok ke kejiwaan Wak Ebok ini. Lah parno nian soal corona ini. Mak mano nih ceritanya, Cek? Iya, kita kenalan dulu, Kak. Nah, boleh, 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 boleh. Kakak ganteng siapa namanya? Oke, oke. Perkenalkan, namo aku, Cek, Wak Ebok, Alip Kurnia Triatmojo, bisa dipanggil Alip. Alip. Kak Alip. Kalau di rumah dipanggil Bang Alip. Bang Alip. Nah, bebas lah, Cek sama Wak Ebok nak manggil aku bebas. Selaku? selaku sarjana psikologi dari UGM. Oh, jauh kuliahnyo ye. Yo, di Jogja. Tapi aslinyo Palembang. Asli Palembang. Oh. Ngabdi lagi ke daerah. Balik kampung balik kampung. Ke Palembang. Mbak yang cantik ini? Kalau aku panjang namonyo. Siapa? Zafarina Dia Istiroha. Panjangan kan? Zafarina Dia Istiroha. Oh. Dipanggilnyo Zafa bae. Zafa. Kira istighfar tadi nak manggil Istiroha. Biasanya istihoro kalau dia. Istihoro. Jadi ini Zafa, Mbak Zafa ya. Zafa. Ini sebagai selaku? Kalau sekarang masih mahasiswa akhir di kampus di salah satu di Palembang, di UIN Raden Fatah. Terus selaku co-founder Payung Jiwa. Apa Payung Jiwa tuh, Mbak? Payung Jiwa itu salah satu akun tentang psikoedukasi yang bahas tentang isu kesehatan mental. Jadi ikut psikoedukasi, ngasih informasi tentang kesehatan mental. Cak itu, Cek. Oh, mak itu. Jadi memayungi jiwa-jiwa. Kira tadi payung jiwa, memayungi jiwa-jiwa. Bener, Maria? Judulnya kan Payung Jiwa. Payung teduh. Payung teduh. Payung Jiwa, Cek. Nah, jadi ini Kak Alif sama Mbak Zafa. Nah, itu dia. Jadi, Kak, di zaman pandemi ini kan makin marak lagi nih corona ini, banyak yang stres. Nah, bener nian, Cek. Yang parnoan cak Wak Ebo, nah, parnoan disenggol dikit. Insecure tadi katanya. Insecure, bener-bener insecure. Dak boleh Maria, dak boleh dekat. Dia ngomong-ngomong cak itu tuh dengan aku, aku ni dak terti insecure tuh apa. Apa ya, dak pede lah bisa dia, takut juga. Ya, coba. Ini Maria ponakan dewek takut, apalagi wong lain. Nah, dekat-dekat cak itu kita kan takut. Cak mana jadi itu, Kak? Oke, sebenarnya apa? Sama-sama kita belajar, Cek, Wak, terkait dengan psikologi sebenarnya ini. Kak, salah, Kak, ini Cek itu. Oh, iya. Cek, Cek Maria, Wak Ebo. Kita kenalan-kenalan lebih akrab ini. Jadi, memang psikologi ini hal yang memang harusnya kita pahami galo-galo. Jadi memang bukan tugas kami sebagai mahasiswa psikologi atau psikolog gitu kan. Maka sebenarnya istilah tadi yang dipakai oleh Wak Ebo, insecure, sebenarnya dalam konteks ini agak kurang tepat, karena insecure itu lebih ngarah kepada ngeraso minder atau apa gitu kan. Nah, lebih tepatnya anxiety, rasa takut. Oh. Nah, jadi kan yang timbul kan takut tadi, mungkin Wak Ebo takut, benar. Tertular atau apa. Nah, kalau bahasa psikologinya anxiety. Anxiety. Takut. Anxiety. Jadi rasa takut, cemas, kekhawatiran, kayak gitu. Nah, itulah yang perlu jadi anxiety, Maria. Anxiety. Rasa ketakutan yang berlebih mungkin ya. Benar, benar, benar. Benar. Nah, itu timbul tuh gara-gara pandemi ini, cak mana lah kira-kira? Nah, itu emang benar-benar faktornya. Faktor-faktornya. Jadi emang banyak faktor sebenarnya yang bisa bikin orang itu pada akhirnya anxiety, ngerasa idak, apa ibaratnya, idak secure, idak aman itu kan. Di antaranya semakin banyak kita konsumsi informasi hoax. Nah, ini benar kan, Maria? Jawab tadi, Maria. Galak wong-wong share di WA. Share di WA galak. Basing forward be wong tuh kan. Bener. Video-video basing baco, dak tahu kebenarannya, apa yang nyampaikan itu bener-bener wong yang berkapasitas. Akhirnya kita tuh sebagai wong normal memang bener mekanisme diri ngeraso takut. Ai, agek aku pulo kejadian keno, keluarga aku mano itu kan. Itu wajar sebenarnya, Wak Ebo. Tapi memang kalau di tataran dio sampai dak cak tedok, misalnya berbulan-bulan dio takut berlebihan, akhirnya paranoid. Nah, itu yang dak boleh sebenarnya. Paranoid itu yang sudah termasuk gangguan mental. Kejiwaan. Wah, kalau anxiety dak masalah, dak masalah. Tapi itu masih manusiawi. Masih, ya? Masih, ya, normal. Kalau anxiety itu. Siapa? Paranormal. Jangan, oh. Dak galak aku dikate paranormal. Apa jadi? Cenayang? Cenayang be. Sama wae. Dukun, dukun, dukun. Kalau ahli jiwa boleh. Ahli jiwa. Soalnya, Cek, psikologi galak diibaratke dukun. Iya. Baca muka aku. Paranormal, baca iya. Oh, aku cak mana? Baca Oh, galak cak itu dia. Galak dia cak itu. Galak salah paham juga wong ni. Padahal psikologi dak cak itu nian. Heeh. Jadi biasanya psikologi itu mempelajari tentang apa lah? Nah, siapa nih mungkin? Nah, cak mana Zafa kira-kira selaku mahasiswa akhir ya? Iya. Disebutkan masih akhir. Ayo, kita ni lah katek lagi di mana? Jadi psikologi tuh nak dijelasi secara ilmunya psiki, logos. Psiki itu kan jiwa, logos tuh ilmu. Berarti ilmu yang bahas tentang psikologi, tentang jiwa. Nah, jiwa tuh kan abstrak. Nah, jadi sebenarnya psikologi itu bahas tentang apa yang timbul dari perilaku seseorang, apa yang tindakan wong tuh nah. Jadi tindakannyo sebenarnya yang dilihat tuh, bukannyo cak mano aku ni, gitu kan ye. Apa yang di dalam diri. Dibaco kan, bukan. Oh, bukan pacak menerawang wong ini, ai, Maria ni pelit, caknyo. Ai, dak, dak cak itu, eh. Berarti perubahan, perubahan. Iya, jadi yang diobservasi tuh tindakan yang dilakukan wong itu. Tindakan wong tuh kan berubah-ubah. Iya. Kalau lagi buntu, wah, dak kejingoan, eh. Kalau lagi ada duit, ai, tahu nih, Ancak. Biasolah, men pedagang sini ni buntu tu lah, iyo. Kalau rai lah masam tu buntu. Buntu, ya. Apalagi lah pertengahan-pertengahan bulan mak ini, ya. Oh, pahitnya rainyo. Tinggal bacok. Iya. Nah, jadi itu ilmu yang mempelajari tentang manusia, kejiwaan, ya, tapi tentang perilaku dan tindakan. Nah, cak itu. Tapi hubungannya dengan stres sekarang yang dihadapi ini cak mano lah kiro-kiro? Apalah? Stres itu kan pacak timbul dari banyak faktor tadi yang Cok Ji, Kak Alip tadi kan. Nah, apalagi sekarang zaman pandemi nih, yang pas awal-awal pandemi be kan, namonyo perubahan kayak itu kan. Entah yang dari sekolahnyo jadi daring, terus begawenyo WFH uji wong-wong tuh kan. Jadi wong tuh kesulitan untuk beradaptasi. Dari kesulitan beradaptasi tuh timbullah akhirnya stres, cemas, takut itu kan. Cak mak-mak kan, jadi budak-budak daring kan, emosi. Emosi, kan banyak kan di video-video yang viral itu, kayak kita bahas lagi kan, nah, caknya wong ini lah mak-mak ini, sudah. Lagi main burung, main burung. Main burung. Jangan kemana-mana.